alma aspirá na shelu i su gloria. Unda ta e Spiritu, o Dios, ku a biba den Abraham, ku a hasi Pablo someté ku energia resplandesé? Spiritu di tur siglonan a proklamá bo salbashon. Iluminá Isaías, duna David inspirashon. Grandi ta bo grasia, o Señor, Elías a eksperensi'é. Moises a mira bo gloria, meskos ku Job a keda fiel. Kòrda, Señor, e tempu pasá, pa renobá bo obranan. Nos kurason nos ta alsá, laga bo spiritu baha. Amen. Kantika 306 ta bira nos siguiente kantika. Ta bisa ku nos por hala, pero hala mas serka nos Señor. Kantika 306. Mi ta di bo, Dios, ma tende bo bos ku ta konta di amor. Ma mi kier subi den brasa di fe i ta mas serka Señor. Si hala mi mas serka di bo, serka e krus di mi Señor. Si hala mi serka, mas serka di bo, na bo lado, Salbador. Konsagra mi awor na bo obra, Dios, dor di grasia divino. Mi alma ta mira ku fe na bo, pa mi ta mas serka bo. Si hala mi, si hala mi, mas serka di bo, serka e krus di mi Señor. Si hala mi serka, mas serka di bo. Na bo lado, Salbador. Oh, e goso di un momentu so ku m'a pasa serka bo, ku m'a rudia huntu ku Señor e den komunion ku Dios. Si hala mi mas serka di bo, serka e krus di mi Señor. Si hala mi serka, mas serka di bo, na bo lado, Salbador. Ta p'esei awe nochi nos ta tuma e nòmber di nos Kristu, sea ta den tristesa òf dolor, L'e duna nos alegria i lo da nos mas i mas amor. Tuma nòmber di nos Kristu den tristesa i dolor. L'e duna bo alegria, l'e duna bo mas amor. Nomber bon, nomber bon, oh ki bon, ki bon, alegria pa nos tur. Nomber bon, nomber bon, oh ki bon, esperansa di nos tur. Tuma nomber di nos Cristo pa escudo fo'i pica. Si bo ta sinti tentacion, yam'e den bo oracion. E nomber bon, nomber bon, nomber bon. Oh ki bon alegria pa nos tur. Nomber bon. Nomber bon, oh ki bon. Esperansa di nos tur. Hesus nomber tan precioso, Hesus nomber tan stimá. E ta duna nos gran goso i nos boka ta kanta. Ki nos ta kanta? Nomber bon. Nomber bon. Oh ki bon. Oh ki bon alegria pa nos tur. Nomber bon. Nomber bon, oh ki bon. Esperansa di nos tur. Baha na Hesus su nomber, laga nos tur rudia. Coron'el e Rey di Reynan, pa henter eternidad. Nomber bon, oh ki bon, alegria pa nos tur. Nomber bon, oh ki bon, esperansa di nos tur. Esperansa pa kada un di nos, ta berdad? Nos ultimo kantika, kantika 593. Nos tur tin mester di un Salbador manera Cristo den e tempu di awor, ta berdad? Den tempu awor nos tin mester di un Salbador manera Cristo, sea sigur, o sea sigur di ta ancra ariba e roca fiel. E roca firme ta nos Hesus, Eso por yuda, Eso ta fiel. O sea sigur, o sea sigur, di ta ancra ariba e roca fiel. Den tempu awor, bo mester Beibel. Den tempu awor, no ta por nada. O sea sigur, o sea sigur, di ta ancra ariba e roca fiel. E roca firme ta nos Hesus, Eso por yuda, Eso ta fiel. O sea sigur, o sea sigur, di ta ancra ariba e roca fiel. Den tempu awor, mi tin un Salbador. Den tempu awor, mi tin un anker, mi ta sigur, masha sigur, mi ta ancra ariba e roca fiel. E roca firme ta nos Hesus, Eso por yuda, Eso ta fiel. O sea sigur, o sea sigur, di ta ancra ariba e roca fiel. Mi rumannan, laga nos ta sigur ku nos ta ancra riba e roca fiel ku ta Cristo Jesus. Dios bendiciona bo e nochi. Rumannan tur, bonochi bonochi. Salmo 122, unu ta bisa, Mi tabata kontentu ora nan a bisa mi, Laga nos ban na e kas di. Mi tabata kontentu ora ku nan a bisa mi, Laga nos ban e kas di. Pasobra na e kas di Señor tin goso, no ta bèrdat? Na kas di Señor nos por adorá huntu, no ta bèrdat? Na kas di Señor nos komo rumannan por adorá i glorifiká Señor huntu. Di e forma aki mi kier a duna kada un awe nochi presente un kaloroso bon biní, sinti bo spesial awe nochi, kaminda ku nos lo bai adorá i gradisí Dios pa tur loke el a hasi pa nos te ku awor aki den e siman. Pa nos por inisiá nos programa di awe nochi, mi kier a pidi boso kariñosamente laga nos lanta para di forma ku nos por hasi un palabra di orashon. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, Señor bo nòmber sea santifiká. Señor Hesus, awe nochi nos ta bini bo dilanti, nos ta yama bo danki, Señor, ku nos por a reuní huntu aki na bo kas. Danki, Señor, pa a trese nos huntu akinan sano i salvo. Awor aki, Señor, ku e programa ta bai kuminsá, nos ke pidi bo Spiritu Santu pa bai nos dilanti, tuma tur kos bou di kòntròl i kuida pa esnan ku ahinda tin ku yega akinanan. Bendishoná nos di un forma spesial, di forma ku nos por sali yená pa kompartí ku tur e sobrá otro rumannan ku no por alkansá yega. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Mi ke pidi rumannan pa por fabor keda lantá. Keda pará, nos ta bai kanta nos kantika. Kantika 505 Mi tin mester di orashon pa mi pasa dor di bida 505. Nos tur. Mi tin mester di orashon pa mi pasa dor di bida. Pa mi por keda semper fiel i bon i pa Hesus sigui biba. Mi ke pa bo resa pa mi, pa salba mi alma perdí i pa bo pidi Dios pa mi. Mi ke pa bo resa pa mi. Mi tin mester di orashon pa yuda mi den tentashon, pa hiba mi alma na dje i tene mi den bo poder. Mi ke pa bo resa pa mi. Pa salba mi alma perdí i pa bo pidi Dios pa mi. Mi ke pa bo resa pa mi. Mi ke pa bo resa pa mi. Pa mantene mi den e fe. Pa mi por kana den amor. Warda pa gracia di Dios. Mi ke pa bo resa pa mi. Pa salba mi alma perdí. I pa bo pidi Dios pa mi. Mi ke pa bo resa pa mi. Amen. Nos por sinta. E parti di awenochi. Laga nos uné tur nos atenshon, segun Dios a inspir'é, ku e por presentá na kada un di nos ku nos tur por krese spiritualmente awenochi. Bon nochi rumannan, un felis anochi. Mi rumannan, awe nochi ta nos anochi di orashon i testimonio. Prome ku nos kuminsá mi ta kere ora tur hende yega, tur hende mira lus pone abou, ta tin kaminda ku tin lus, nan tabata pega di koló. Mi ke djus duna un splikashon di e lusnan awenochi. E lusnan eigenlijk no tin niks te maken ku, laga mi pone den nos ambiente adventista nos no tin es tipo di prak, e lusnan, e lusnan no ta simbolisá nada. Úniko kos dor ku awenochi nos ta bai tin un anochi, un kaminata di orashon, anto m'a pone e lusnan pa por haña un tiki klaridat pa ora nos ta kana. Ok, e lusnan no tin niks te maken ku pa rumannan por komprondé mi, ok? Sí, juistu. Mi rumannan, awe nochi nos tópiko ta fe, e faktor importante den orashon. Anto awe nochi, mi rumannan, Mateo kapítulo 20. 21. Versíkulo 22 ta bisa, I tur loke boso pidi den orashon ku fe, boso lo risibí. Anto awenochi, mi ruman, e parti ku mi ta bai trese nos por hañ'é den e buki The Power of Effective Prayer. Mi no sa ku tin hende ku tin e buki aki, pero mi ruman, e ta un buki interesante. E ta un buki na momento ku bo les'é ègt e ta halsa bo kalidat di orashon, bo kalidat, mi ta hasta bisa, di bida. Anto awenochi e ta bisa nos ku Hesus a rekonosé ku fe ta un faktor importante den orashon. Awenochi e pregunta na kuminsamentu ta kiko ta fe? Ku e palabranan aki laga nos baha nos kabes pa nos bai den un palabra di orashon. Señor nos bon Dios, Tata di amor, awenochi nos ta den bo presensia. Señor mi Dios, abo konosé awenochi kada un di nos akinanan, bo konosé nos bida, bo konosé Señor Nos deseo, anhelo, abo konosé nos. Ta p'esei, Tata, awe nochi nos ta abri nos kurason, pidiendo abe Dios Todopoderoso, Kreador di shel i tera, pa permití ku bo Spiritu Santu hasi uso di mi bos, pa permití ku bo Spiritu Santu abri nos kurason pa risibí bo mensahe. Tur esaki nos ta pidi i nos ta gradisí den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Na e momentunan aki, mi rumannan, nos ta bai skucha na un speshal. Tresé pa nos ruman Linchi. Mi rumannan bo nochi. E poder dje cristian ta den oracion. Es cu reza constante lo vence tur prueba y tentacion. E poder dje cristian ta den Jesus. Esun cu hacia nos haci oracion ferviente paso e contesta ta den oracion. Den bo bista e enemigu lo ta derota. Den tur bo lucha i tur bo prueba sa ku lo bo vense. Orashon ferviente ku enter bo alma i bo kurason. dje kristian ta den orashon. Es ku resa konstante lo vense tur prueba i tentashon. E poder dje kristian ta den Hesus. Esun ku a siña nos hasi orashon ferviente pasó e kontesta ta den orashon. Den bo bista e enemigu lo ta derotá. Den tur bo lucha i tur bo prueba sa ku lo bo vense. Orashon ferviente ku henter bo alma i bo kurason lo protehá bo kontra e enemigu ku ke destruí bo, pero e por logra. Lo protehá bo kontra e enemigu ku ke destruí bo, pero e por logra. Ta fe. Mi ruman, awenochi e buki ta splika nos ku fe ta kere den Dios asina tantu ku no tin lugá pa duda presentá. E ta bisa nos ku Hesus a kere ku tur kos ta posibel pa esun ku tin fe. Ta p'esei el a bisa nos den su Palabra, Mateo kapítulo 21, versíkulo 22, ku tur loke boso pidi den orashon ku fe, boso lo risibí. Awor, si nos para ketu na e kaso kaminda e dos hòmber siegunan a sigui Hesus, Nan a bisa, Señor, tene miserikòrdia di nos, yu di David. Ora ku nan a drenta e kas, nan a bin serka Hesus, anto Hesus a bisa nan, Boso ta kere ku mi por hasi esaki? Nan a bis'é, Sí, bo por. E ora ei el a mishi ku nan wowo, anto el a bisa nan, Ku sosodé ku boso segun boso fe. Mi ruman, awe nochi si Hesus ba a drenta huntu ku nos, pasa kumindá, saludá nos tur, anto bira bisa bo ku sosodé ku bo segun bo fe. Kiko lo sosodé ku abo i ku mi? Mi rumannan, hopi biaha nos tin e tendensia di ku nos ta hasi orashon. Nos ta hasidónan di orashon. Nos ta kere den e orashon ku nos ta hasi. Nos ta kere den e palabra ku Hesus a bisa nos ku, Hey, ku si bo pidi, anto bo tin fe lo sosodé. Nos ta kere koe? Nos ta kere e kos ei, mi rumannan? Hesus su palabra ta manera kos ku Hesus ta papiando ku ami ku bo personalmente. Nos ta kere ku si awenochi e problema, e doló, e sufrimentu ku bo a bin kuné, si bo kere ku Hesus por kit'el, bo ta kere ke lo sosodé? Mi ruman awenochi e buki ta kontra nos di un persona Charles Blondin ku tabata un franses ku tabata kana riba kabuya den haltu anto e ta konta nos ku el a pasa riba e kabuya den Niagara te aya riba nan aya pero el a pas'é riba un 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 kon nos ta bisa e wilnan. Ora ku el a yega na e otro un banda, tur hende a bati man p'e. El a puntra nan, Boso tabata kere ku mi por hasi e kos ei? Tur hende grita, Sí! Ora el a bira e di ku nan, Mi mester di un boluntario pa mi bai bèk. Niun hende. Un tabata kla pa para komo e boluntario ei. Awor nochi, mi rumannan, nos tur ta kere den Hesus su palabra. Si tabata Hesus ta esun ku bisa bo, Mi mester di un boluntario, bo ta kla pa para komo e boluntario? Mi rumannan, laga nos akshonnan ta kana den mesun direkshon ku nos orashon. Laga nos orashonnan kana den mesun direkshon ku nos akshon. Si bo a bisa ku den nòmber di Hesus mi ta saná, mi ruman kere ku bo ta saná. Si bo a bisa, bo a deklará den nòmber di Hesus, mi situashon finansiero lo drecha, pasobra e Palabra di Dios ta bisa nos den Filipensesnan ku Señor bo Dios lo proveé tur loke bo tin mester for di su rikesa. Den Cristo Hesus. Mi rumannan, nos tin cu kere. Nos tin cu kere y nos tin cu dal pasonan di fe. E situacion cu bo ta den abo no ta mira e solucion. Pero bo mester ta consciente cu a base di fe, Bo solushon ya ta na kaminda. Pasobra no ta abo ta esun ku ta bai kambia situashon, pero e Dios ku ami abo ta kere den dje te ta esun ku tin e solushon. Mi ruman, awe nochi ta un anochi di orashon. Anto awe nochi e idea bini pa nos tin un kaminata di orashon chikitu rònt di iglesia. E intenshon ta pa nos forma gruponan di sinku, seis persona ku nos por yega kuater grupo. Anto mi rumannan mi ta kere mayoria persona a haña un lista ku 20 petishon riba dje. Anto e petishonnan aki a wòrdu partí den sinku. Ora ku nos sali na e porta akinan nos ta haña un spòt kaminda mi rumannan e grupo ei ta resa pa e promé sinkunan. Segun ku nos ta bai n'e di dos pòt ku ta dilanti akinanan, nos ta lesa, nos ta resa p'e sinku sobranan. Ora nos sigui bai, nos ta bin akinanan, nos ta bolé haña sinku. Anto ora ku nos yega den e huki akinan, nos ta haña un bòrchi kaminda ku nos ta ban pidi Dios pa usa nos pa nos por ta hendenan ku ta stima, hendenan ku ta enkurashá, Hendenan ku ta duna speransa, hendenan ku ta duna amor. Mi rumannan, ta tempu pa nos bidanan ta bida di orashon. Si nos kustumbrá hasi nos bidanan di orashon na kas, ora nos yega iglesia, het gaat vanzelf. Pasobra kaminda Dios ta, nos ta hasi loke ta agradabel den bista di Dios. Anto awe nochi, mi rumannan, nos no ta ban fòrsa ken abo tin ku forma grupo ku ken, no. Kisas por ta abo tin bo sister, ta bo kuné ke forma grupo, dal bai. E importante djawe nochi ta ku nos ta ban pasa un momentu, mi ta kere por ta den 20 minüt òf ménos nos a kaba ku e sekshon di orashon. Pero e laga e ta un momentu di reverensia, un momentu kaminda, mi ruman, ku ora ku bo kaba di hasi orashon akinan, ku bo ta kanando bai na e otro un pòst, bo mente ta fihá ainda riba Kristu Hesus. Keme imposibel bo por kaba di hasi orashon akinanan segun ku bo ta kana bai, bo ta bisa e ruman bandi bo, bo sa, ma bai mangusa awe, gaat niet. Mi rumannan, ban duna e anochi aki na Señor nos Dios. Ban kompartí e tempu aki ku Hesus i ku nos rumannan. Anto tur e focus, mi ruman, mester ta ku si bo kere riba e orashon ku bo ta hasiendo, Dios a bisa ke lo sosodé. Mi rumannan, E puntonan ta fásil. E promé ta ku nos ta pidi Hesus pa un kurason puru. E di Dios ta pa viktoria riba piká i tentashon. E di tres ta pa forsa pa enfrentá batayanan personal i luchanan. Kuater. Salú i sanashon pa nos mes i esnan entre nos. E eksperensia di kombershon genuino tantu personal komo pa iglesia. Mi rumannan, pa union entre miembronan di Dios su iglesia. Mi rumannan, pa nos por ta prepará pa e segundo binida di Hesus, pa preparashon pa e tempu di angustia ku ta nos dilanti. Mi ruman e di nuebe ta pa nos yunan i hóbennan ta bon representantenan di Kristu. Dies, pa éksito akadémiko di nos studiantenan. 11, pa e edukashon kristian por ta efektivo. 12, pa nos famianan por disfrutá di pas, armonia i bon éksito. E eksperensia di Pentekostes, e dramamentu di Dios su spiritu riba henter iglesia, pa mara Satanas asina ku e evangelio por avansá ku poder, pa e fidelidat di tur miembro di iglesia, pa mas fervor entre miembronan di iglesia pa kompartí e evangelio. Mi rumannan, pa e lider i ofisialnan di iglesia por ta bon ehèmpelnan di kondukta kristian. Di 19, mi rumannan, pa e proyekto Salomon. Nos proyekto Salomon, mi rumannan, a keda para. Mi rumannan, no dependé riba hende, dependé riba Dios. Hinka e proyekto Salomon aki den orashon. Anto nos ta mira ku den momentu ku nos no pensa, nos a surpasá e kantidat ku nos tin mester. Anto e último punto ta pa e nesesidat finansiero dje miembronan dje famia di iglesia ser suplí. Mi rumannan, laga nos ban forma gruponan di seis òf sinku persona. Nos tin ku yega kuater grupo, mi rumannan. Ban ku ánimo. No, e ta bay bira mas. So mi ke sa nos ta muchu mas hende. Ke men nos mester forma kuater grupo. Kuater grupo por ta ta di dies hende, pero kuater grupo. Den e kuater gruponan aki nos ta ban sali. Dobla bòkta kinana nos ta resa pa e sinku petishonnan promé. Sigui bai p'e otro un sinkunan. Anto e pampel, mi rumannan, nos por warda nan pa ora nos bai kas nos keda den orashon pa esakinan. Nèt kuater, nos por kohe un n'e banki aki, un n'e banki meimei aki, un n'e banki akinanan, un n'e banki pariba. Nos ta kuminsá di pariba. Sí. Es un grupo ta bai promé, un grupo ta bai promé, laga e grupo di pariba ta sali promé, hasi orashon na e promé. Ora ku e grupo aki sali, e di dos ta bai. Asina nos ta sigui, ya nos tur ta drenta di akinan e ora ei. Bo, mi rumannan, e ta komprendibel? E kantidat no ta mará. No, nos mester forma kuater grupo. Si tin hende ku no por kana, nos por forma un grupo akinanan tambe den un ki pa aki dilanti nos ta hasi orashon pa e petishonnan. Esei ta esunnan ku por ta no por bai kana hinter e No, e grupo aki bin numa. E banki aki, no, wari nan. E banki aki ta un grupo. Bin numa. Si, bin numa. Bin numa, bin. Si. Si, eigenlijk un par mester a bai akinan, pero no ta nada, laga nos bai numa. Nos a resa. Anto despues ku nos kaba di resa, kiko nos tin ku hasi? Yama Señor danki pa e manera kon E ta bai kontestá nos orashonnan. Amen. mustra na e krus pa mi. E bosnan celestial nunca por expresa mi gratitud. Loke mi ta y loke mi por bira, mi debe tur na bo. Na Dios duna gloria, na Dios duna gloria, na Dios duna gloria, pa loke el a hasi pa mi, ku su sanger el a laba mi, su poder a libra mi. Na Dios duna gloria, pa loke el a hasi pa mi. Mi ke biba un bida ku ta glorifiká abo so. I si mi haña algu di fama, tambe na Kalvario lo mi hib'é. Na Dios keda duna gloria, na Dios keda duna gloria, na Dios keda duna gloria, pa loke el a hasi pa mi, ku su sanger el a laba mi, ku su poder el a libra mi. Na Dios keda duna gloria, pa loke el a hasi pa mi. Pa lokual el a hasi pa nos, pa nos, tur gloria ta di bo, Señor. Mi rumannan, nos a yega na final di nos anochi di orashon. E palabra ta bisa nos awe nochi, ora ku nos konfia den loke Hesus ta bisa nos, ora nos konfia den dje kompletamente i hasi loke ke ta bisa nos, lo bai nos bon. Mi rumannan, ban hasi orashon ku fe. Ban hasi orashon pa fe. Anto nos lo mira ku den un orashon ferviente di fe, nos lo move e mannan ku por move e mundu. Ku e palabranan aki, mi rumannan, mi ke gradisí kada un awenochi pa nos presensia. I mi rumannan, kòrda ku nos ta sirbi un Dios Todopoderoso. Ku e palabranan aki den nos mente, mi kier a pidi nos kariñosamente un biaha mas ku nos por a lanta pa nos bai sera e anochi aki ku un palabra di orashon. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, Señor Hesus, awinochi nos ke yama Bo danki, Señor, pa e anochi bendishoná ku Bo a trese nos kada un na dje, Tata Santu. Awe nochi, Señor, nos tabatin oportunidat di por a resa, Señor, den gruponan i b'a bisa, Señor, kaminda un òf dos, tres reuní einan bo ta. Pues awe nochi, Señor, nos tabata konvensí ku bo presensia tabata meimei di nos. I nos ta konvensí tambe, Señor, ku bo a skucha, Señor, tur nos orashonnan, Tata Santu. Nos ta pidi bo awe nochi, Señor, segun nos ta bai sali for di e portanan aki, pa bo protekshon, Señor. Pero riba tur kos nos ke pidi bo pa nos bira hòmber i muhernan di fe, ku segun nos ta resa, Señor, nos por resa ku fe i kere, Señor, den loke nos ta resa. I, Señor, nos bidanan di orashon mester bira e bidanan tambe ku nos ta hiba den nos akshon diario. Permití, Señor, ku bo por kuida pa nos riba kaminda. Danki, Señor, pa kada un kos ku bo a hasi pa nos. Danki pa a skucha pa nos, danki pa a skucha nos orashon awe nochi. I na Dios sea tur, pero tur tur gloria, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn.